¿Sabías que un avión puede incendiarse al aterrizar de emergencia? Usted descubrirás cómo sucedió este accidente aéreo y qué hicieron los pasajeros para salvarse. Todo comenzó cuando el piloto detectó una falla en el motor. La única opción para evitar un desastre mayor era realizar un aterrizaje de emergencia. Los pasajeros se prepararon siguiendo las instrucciones de seguridad tal cual lo estipulado en estos casos. Al tocar tierra, uno de los motores comenzó a arder. El fuego rápidamente se extendió hacia el ala derecha. Con el caos a su alrededor, la tripulación mantuvo la calma. Los pasajeros iniciaron la evacuación de manera ordenada y rápida. Gracias al entrenamiento previo, nadie resultó herido. Los bomberos llegaron en minutos y controlaron el incendio. El piloto fue aclamado como un héroe por su rápida acción. ¿Te impresionó lo que has visto? Suscríbete para conocer más historias impactantes.